Reprezentante Povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu ba governu atu kontrola sigarru ilegál ne'ebé tama iha fronteira, oinsá sira bele liu husi dalan legál hodi kontribui ba taxa Konflorestadu nian. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, ba jornalista sira iha Parlamentu Tersa ne'e. Nia afirma, atu kontrola atividade ilegál mak servisu iha fronteira tenke metin, liuliu alfándega, Unidade Polísia Fronteira no mós parte relevante sira. Tuir informasaun husi parte balu katak, tinan-tinan taxa ba Estadu maka'as, maibé agora tun, tanba impaktu husi atividade ilegál. Tan ne'e papél governu atu haree didi'ak asuntu ne'e. Hanahan emprezáriu privadu sira, paling keras. Depois sira fala que sira hasil taxa para sira. Depois sira kontrola másimu, ba ita-nia forsa sira, ba ita-nia alfándega, hanesan para sira tenke amankan másimu. Selain sira ilegal sira agora tama Timor, Marcos. Ne'ebé amankan másimu emprezáriu, setór privadu sira. Tanba ha'u alinha ho señora Milena Pires, ne'ebé maka nia responsavel ba iha East Timor Trade Group ne'e, Trade Group ne'e. Katak tinan-tinan ne'e hasa'e taxa maka'as, iha tinan 2019 hasa'e taxa maka'as ba iha Estadu. Mas agora, nia tun. Ini impaktu, mas ada impaktu.